สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh aˬ miˍ aˉ lawˬ daꞈ a hk'e yoˬ le. Aˬ miˍ aˉ ba hk'e le k'ai k'oˆ ma. Hk'e k'ai le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh a. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ aw laˇ. Chehˇ sha chehˇ aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aw laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ geh choˬ paˉ uˉ paˉ ve awˬ lawn kaꞈ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Mehˬ mehˬ lehˬ ve g'a caˇ ve law k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, mvuhˇ haw shaˉ hk'a suhˍ pehˍ caˇ daꞈ mehˍ. Mawꞈ k'aw hk'aw maˇ g'a caˇ kaꞈ, mehˆ suhˍ g'a caˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve, Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 226 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hpawˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ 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 ceˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ maˇ-oˬ ceˇ, waoˬ. Gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ laˇ tiˉ tawꞈ paˇ-oˬ kaꞈ, tiˉ tawꞈ paˇ-oˬ kaˇ daꞈ laˇ. Le gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Laˇ huˍ Voice Thailand paˇ awˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ nyi paˍ daꞈ yeˬ laˇ kaꞈ, aˉ koꞈ kaꞈ, saˍ raˇ kaꞈ, kaˇ daꞈ leh awˬ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ feu a laˇ lawˬ le, chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Moˬ naˉ cha cheu muiˬ k'oˆ leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ law ma le. Ngaˇ ha pa yoˬ a leh, oˇ, awˇ ha pa te a heꞈ law mehˍ. Teˇ hkui shehˍ gu ve shaˍ, maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Teˇ hkui shehˍ mehˍ le gu a shaˍ, ngaˇ ha pa te a law, awˇ ha pa te a law k'o neˉ awˬ ngaˇ ha pa gaˬ ve kaꞈ, Le, teˇ pawˆ pawˆ k'o, maˇ nawˇ htaˇ k'o maˇ nawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. A yiˇ hk'a dehꞈ te leh k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ ha pa maˇ heˆ awˬ le, ngaˬ ha pa gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ ha pa bvuhꞈ law. Teˇ ha hiˉ chi hiˉ g'aˇ le gaˬ la-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Chaw paˇ awˬ gu g'a-oˬ naˉ hk'e k'o, Facebook paˇ teˇ peuˬ k'awꞈ gu a nyi shaˍ. Hk'e k'ai le naˍ. Awˬ ha pa teˇ chehˇ a law, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htawˇ iˉ chehˇ law le, g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ htaˇ leh. Chi teˇ yaꞈ toˉ k'o maˇ cawˇ le. G'uˇ suhˍ k'ai cawˇ ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ chehˇ a ve maˇ heˆ le, g'uˇ suhˍ k'ai cawˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai cawˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha pa gu a haˍ le ha pa. Awˬ nyi toˉ k'o cawˇ le ha pa maˇ cawˇ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkeh law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o teˇ hkeh leh aˉ hk'aw gaˬ la ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Le yaꞈ puiˉ aˉ chaw, ceˇ maˍ viˉ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ k'o, mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ mehˆ mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh le, oˍ htoˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ te laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'aw la leh jaˇ mehˍ le mvuhˇ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ chaw aˉ hk'aw hk'e taw maˇ laˬ law, mvuhˇ haw mvuhˇ hk'aw hpawˇ a ciˉ laˬ maˇ law le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ. Mvuhˇ haw kaꞈ k'awꞈ laˬ laˇ ve a k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ kaˇ maˇ g'a tawˆ la haˆ naˉ le mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ te laˇ leh, kawˆ ve, kawˆ ve, kaˇ maˇ g'a tawˆ la haˆ. Hk'e te leh hk'e te law a ve le mvuhˇ yeˬ puiˉ a laˇ htaˇ k'awꞈ la ve, a laˬ hk'e ngaˇ naˍ liꞈ gaˬ la yoˬ hehˉ le kanˉ te kuiˬ g'a tawˆ la ve. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ laˇ ve le ceˇ maˍ viˉ awˬ hk'aw. Yaꞈ puiˉ aˉ, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le laiˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laiˉ pawˆ laˬ-oˬ ceˇ yaꞈ nyi. Ngaˬ hui ceˇ maˍ kaꞈ laiˉ pawˆ laˬ ve yoˬ le yaꞈ nyi yaꞈ sawˉ naꞈ hpawˇ kaꞈ laˬ leh awˬ, le yaꞈ sheh sha g'oˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ a laˬ hk'e awˇ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ nyi chi mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ mehˍ le ceˇ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ k'awꞈ laˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ leh awˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ law mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. A ma a ma taˆ la naˍ kaꞈ maˇ suhˍ-oˬ. Saˍ laˍ Luˉkaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ law le, aˉ mehˉ kaꞈ leuˆ ve awˬ e awˬ yaˇ g'aꞈ ca ve awˬ lawn le, aˬ teˇ hkui paoˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ e awˬ yaˇ g'aꞈ ca ve ceˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Teˇ hkui sheˍ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ paoˇ laˇ mehˍ, ngaˬ meh maˇ nawˇ poˆ law k'oˆ ma, maˇ te naˍ uˉ nawꞈ nehˆ chi maˇ hpehꞈ law mehˍ. Ceˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ oˬ le, daꞈ jaˇ le, ceˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ceˇ maˬ teˇ laˬ ve maˇ heˆ law le, ceˇ haˉ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, mehˬ haw sawˉ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ hk'aw teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law le, awˬ ti awˬ ti ceh laˬ ve law mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi. Aˉ meh aˉ kaꞈ chaw ngaˬ chehˇ kuiˬ saˍ sai k'o mvuhˇ yeˬ laˬ le, awˬ nuˉ awˬ dawˇ saˍ kehˍ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ hto laˇ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ teˇ kaˬ le le hk'a shuˍ laˬ ve maˇ heˆ law le. Laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ a yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ hk'aˬ hk'e le, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ a loˬ chi teˇ hkui hpu dawˬ laˬ taˆ jaˇ leh awˬ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ heh tehꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, ngeuˇ dawˇ laˬ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve, ngeuˇ dawˇ laˬ heh jaˇ ve, kaˇ laˇ ve, kaˇ laˇ ve heh jaˇ ve le, hpu le. Hk'e te leh awˬ, maˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve hpu i a laˇ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ i a laˇ ve le, kaˇ laˇ ve hpu uiˍ a laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'a caweh hpehꞈ haˍ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le, teˇ law peuˬ teˇ law k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve laiˉ g'aˇ na laˇ ve, mvuhˇ yeˬ meh hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ cawˬ ve le ceˇ le, hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ heˆ le naˍ k'oˆ leh kaꞈ na laˇ ve le. Eˬ le, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. A meh teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law hk'a dehꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le na g'a lawꞈ lawꞈ le hk'a dehꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Suhˍ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh teˇ tawꞈ paˆ a mawˬ le, teˇ tawꞈ paˆ ve Laˇ hu mehˉ peu eˬ ve, Laˇ hu a mawˬ mehˍ teˇ tawꞈ paˆ ve. YouTube hpawˇ kaꞈ 295 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Teˇ peu eˬ sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ a ciˉ gu peuˬ a shaˍ le, ngaˬ paˇ gu maˇ peuˬ heˆ leh, nawˬ hui a kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ na laˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kuˉ htiˇ awˬ k'ai a ve le, yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ la chehˇ ve teˇ hkui caꞈ poˍ taˆ tcuhˇ leh k'awꞈ la chehˇ ve heˆ le. Yawˇ aˬ ma te awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la mawˬ ceˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve geh awˬ ceˇ le, aˬ moˍ k'oˆ piˇ a le k'awꞈ la k'o, k'oˆ piˇ a laˇ le, aˬ moˍ k'awꞈ la k'o. Hawˉ hk'aˇ paˍ chi a ciˉ bawˬ puiˉ a law k'oˆ ma le, a heˆ le a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ mehˍ, teˇ hpaˍ k'o maˇ bawˬ le hawˉ hk'aˇ paˍ. Hawˉ hk'aˇ paˍ k'ai jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, bawˬ ve teˇ maˇ heˆ aw. Teˇ hpaˍ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le bawˬ ve aw. Teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ naˉ le, a heˆ leh, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ le le bawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le teˇ hpaˍ k'o, kanˉ te caˇ puiˉ jaˇ le maˇ bawˬ puiˉ, teˇ hpaˍ k'o bawˬ jaˇ, awˬ miˇ ma heh tiˉ caˇ ve le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma heh tiˉ caˇ ve mehˍ, awˬ miˇ ma g'a te caˍ ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve chaw yaˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ yoˬ le, awˬ hpawˇ heh ceh caˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, kanˉ maˇ te caˇ naˉ awˬ hpawˇ te caˍ laˇ ve a ceh law caˇ ve. A loˍ hk'e g'a law caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o สบาย สบาย le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ maˇ taˍ la hehˉ le, kanˉ te caˇ jawˬ ve chaw law k'o, awˬ hpawˇ te caˍ laˇ ve ceh law caˇ k'o kaꞈ, chi beuꞈ chaw teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te a ve law caˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Nyiˇ g'aˇ te a kaꞈ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw caˇ maˇ lawꞈ heˆ k'oˆ ma nyiˇ g'aˇ te kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o lehˬ hk'aˬ hk'e hehˉ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve, hpu hk'a dehꞈ g'awˆ haꞈ shaˆ ceˇ mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ tuˬ taˇ k'oˆ le, teˇ ha pa pun teˇ ha pa kaꞈ maˇ kuˉ la yoˬ. Aˬ htoꞈ ma yuˬ leh haꞈ shaˉ-oˬ le. Chaw g'a k'o chaw yehˇ kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ leh le. K'oˆ ve toˉ k'o, yaw ve toˉ k'o sha jaˇ le. Ngaˬ hui hk'a shuˍ ehˍ ha pa hpfuhˇ ngaˬ hui hk'e maˇ heˆ caˇ nyi k'oˆ piˇ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o naˉ le, hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ teˇ k'oˆ laˇ ve le a loˬ. Haꞈ shaˉ gaˇ ve yoˬ le, a shu kaꞈ cawˬ k'o, haꞈ shaˉ tuˬ maˇ leuˉ ve, maˇ na g'a le. Shu chehˇ kuiˬ neˉ hui maˇ g'a chehˇ a k'o, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn neˉ hui maˇ na g'a k'o, chaw chi hk'e ve aꞈ k'ai ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le, g'a peuˬ naˉ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ oˬ ve mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a puiˉ tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ awˬ to g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ. Lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha maˇ naˬ maˇ gawˬ a naˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ neˇ hui awˬ to g'a haꞈ shaˉ ve naˉ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ha pa suhˉ suhˍ nyi le, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ Laˇ hu hkawˇ te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page hpawˇ naˉ le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ paˆ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ naˉ leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ le chi teˇ hkui TikTok paˆ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ le chi teˇ hkui awˬ taˍ loꞈ e geh heꞈ ve mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve aꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le mehˍ ve chi awˬ hk'ehˇ tawˍ cawˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, shu geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, ngaˬ geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ nyi ma luˬ chehˇ ve le. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ le awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ cawˬ mawˇ a heˆ law mehˍ. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 13 nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ. Mvuhˇ haw kaꞈ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti awˬ hk'aw lo maˇ laˬ kaꞈ le laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ laˬ laˇ k'o, chaw pawˆ maˇ laˬ kaꞈ uˉ pawˆ awˬ laˬ laˇ k'o, gawˬ lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heˆ law le, maˇ peuˬ heˆ law nyi ma taˇ luˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ lawn nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ve le naˍ, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, laiˉ kaꞈ teˇ k'o maˇ laˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ naˆ kuiˬ awˬ ti law k'o mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve awˬ shaˉ tuˉ k'o cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o haw ve awˬ shaˉ chi kaꞈ 41 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la taˍ ve naˉ le beh hoˆ taˍ ve teˇ ha ve aꞈ le 40% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha ve aꞈ 40% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน le เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ. Nyi a nyi ve chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ le 40% chaw a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ la paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh, vaˇ suhˍ kaꞈ a tcuhˉ cehˇ ce la ceˇ, a hpui mui a le la paˍ hpawˇ, la hpu hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'a cawˇ e uiˍ a law mehˍ. Le hk'e te leh la hpu leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chaw maˇ vuiˇ ve k'oˆ ma le, จังหวัด la hpu leh จังหวัด Ceˇ maiˍ chaw le, a hpui hk'e taw e kaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ ve le, a hpui mehˆ a e a hpui faˍ leh, จังหวัด la hpu aꞈ kehˉ kaꞈ vuiˇ sheˍ naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัด la hpu hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le awˬ naˍ liꞈ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ law. Hk'e k'o mvuhˇ hawˉ kuiˬ ko bon ha oˇ k'oˆ ve le, yehˬ hk'aw yehˬ hk'aw k'a hk'aw mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ te leh kaꞈ yehˬ te tuˬ ve mvuhˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti lonˉ naˉ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ paˆ e jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ jaˇ law. Leh le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, a laˬ hk'e awˬ naˍ liꞈ htaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ suhˆ k'aˉ le hteh keu ve le hk'e te k'o, yaꞈ k'aw iˉ kaˆ teuˇ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkaˇ jaˇ law le yaꞈ k'aw laiˉ caˆ law k'o k'e maˇ gaˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˆ cehˬ paˍ keu a miˬ ไฟฟ้า cehˬ paˍ e ve le chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ k'e maˇ gaˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a cawˇ e hkaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'a cawˇ e hehˇ a mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ k'ai le mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh chehˇ kaꞈ chehˇ sha yaꞈ puiˉ haˉ a tcuhˉ gawˬ la oˬ mehˍ. Le caˉ leh kaꞈ le ha lehˬ tuˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le haw ve awˬ shaˉ hkehˇ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ ve law k'o, hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ maˇ peuˬ taˍ heꞈ mehˍ. 12 nyi, 13 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% le yaꞈ nyi maˇ laˬ kaꞈ shawˉ pawˍ law a mehˍ le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Daꞈ la hkeh la chehˇ oˬ le haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, saˍ leuˉ leh kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ sheˍ taˍ kawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a cawˇ e dawˇ haˍ ve, saˍ maˉ te a ve kaꞈ suh poˬ ceˇ k'oˆ ma le saˍ maˉ yiˍ tawˆ la maˇ g'a ve, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw laiˉ g'aˇ le chaw yaˇ chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ naˉ. Teˇ hpaˍ k'o yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ aˬ le yehˬ daꞈ daꞈ ve g'a chehˇ ve law k'o, ehˍ teˇ hpaˍ keu ve naˉ le haw kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ehˍ gawˬ ehˍ hpaw k'o, hk'aˬ ma haw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o chehˇ kuiˬ yehˬ ceh kaꞈ le yehˬ kaꞈ saˉ kaꞈ siˉ beh a ve, chaw hpu ma k'uˉ beh a ve le. K'o a ve kaꞈ chaw hpu ma k'uˉ k'awꞈ beh chehˇ a ve chi mvuhˇ ehˍ behꞈ nehˇ te beh chehˇ a ve naˉ cehˬ nyuˇ cehˬ k'a le. Oˇ hk'e te chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ le chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ ve hpaˆ lo hpuiˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ceˇ, hpaˍ iˉ kaˆ teˇ nehˆ teˇ nehˆ leh g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo tuꞈ hkanˍ jaˇ le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw suh k'ai peuˬ ve kaꞈ 38 g'aˇ hk'e gaˬ ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ kaꞈ chaw suh ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ chi hk'e te laˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la daꞈ la k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ pawˍ a laˇ awˬ lawn ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ seˍ yaˇ hk'a yaˇ gaˬ oˬ k'oˆ ve naˉ le. Saˍ maˇ te hpeuꞈ meuˇ aˉ hpehˇ te a yoˬ k'oˆ ve naˉ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ laˬ awˬ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, te caˇ meuˍ caˇ paˍ law k'o yaˇ ga laˇ k'o chehˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ tehꞈ tehꞈ tuˉ k'o, ngaˇ ha pa awˬ suhˉ teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ htaˇ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw neˉ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le mvuhˇ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, le yawˇ hui geh chi awˬ ti nehˬ ve k'oˆ ma, chaw yehˬ chehˇ biˇ a ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ teuˇ heꞈ ve teˇ hkui teˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'e le k'ai ve naˉ, Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ ve law k'o le, iˉ kaˆ teuˇ g'a ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ maˇ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw, meuˇ aꞈ tawˆ maˇ gaˬ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ law k'o, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ kaꞈ poˬ hto le, iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'e le te leh, luˉ loꞈ la ve aˉ loˉ hk'a cawˇ e luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ lonˉ laˬ laˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ maˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ laˇ k'o, maˇ daꞈ law le, cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e maˇ heˆ law k'o le. Hk'e k'o kuˉ hteˆ hpawˇ chaw, maˇ heˆ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ chaw, nehˬ ve k'oˆ ma le, chehˇ kuiˬ awˬ ti nehˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le, chi hk'e k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ จังหวัดชลบุรี hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ อำเภอ ceˇ mehˍ le, อำเภอพนัสนิคม maˇ k'oˆ le, อำเภอบ้านบึง le, อำเภอพานทอง hpawˇ laiˉ kaꞈ ceˇ le, iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve, kaˇ yehˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o le laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o, oˇ hk'e taw taw maˇ k'ai naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw mvuhˇ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ hawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ suhˍ ha pa taˍ leh 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ kaꞈ le faˍ taˍ k'oˆ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ ha pa te leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ faˍ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ ve teˇ maˇ heˆ law le, g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ leh, maˇ laˬ k'o meuˇ a maˇ laˬ awˬ kaꞈ hkaꞈ maw ve oˇ hk'e ve law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hawˬ chiˇ hawˬ moˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hawˬ jaˇ hawˬ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ hk'aˇ jaˇ awˬ ve suhˍ a ve yoˬ naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui mvuhˇ miˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hawˬ jaˇ ve le. Oˬ, hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ Vietnam mvuhˇ miˬ kaꞈ hawˬ tsuhˆ jaˇ law mehˍ. Hawˬ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬ piꞈ miˬ k'ehˉ k'ai ve ceˇ le. Vietnam mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hawˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo aˬ shaˆ mvuhˇ miˬ laiˉ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, aˬ shaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve le, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ htaꞈ pa taw muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ, aˬ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ heuˆ la ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a loˬ, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve teˇ lawˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ma le. Mvuhˇ จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ ceˇ le, อำเภอม่วง 30 hpawˇ ceˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ hk'oˆ kaꞈ meuˆ paˆ ve law k'oˆ ma hk'e te leh poˬ pa le, poˬ pa yehˬ ku chehˇ a ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, paˆ teꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, poˬ pa le yehˬ te chehˇ a ve naˉ paˆ teꞈ a laˇ ve. Hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le, poˬ pa paˆ teꞈ ve naˉ le piˉ laˬ miˬ poˬ pa ku a ve le, paˆ teꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o naˬ ve naˉ le. A loˬ le, a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ yaꞈ nyi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ leh le, ku pa naˉ le yehˬ ku chehˇ a ve le, oˇ ve aꞈ htiˍ a laˇ law ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi le hk'e te leh oˇ ve kaꞈ paˆ leh yehˬ hk'aw yaˇ chehˇ a ve naˉ le, yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ le, le kiˇ suhˍ le ku pa te a ve ku chehˇ a ve naˉ le, kiˇ suhˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw oˇ ve paˆ ce la leh teꞈ pehˍ ve ceˇ le, yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. A loˬ le, chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve chi kaꞈ jaˇ jaˇ law k'o kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ le, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ laˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ le, chaw kaꞈ hk'aw mehˉ taˆ la law le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpa yuˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le mvuhˇ awˬ la hpu hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh, taˍ laꞈ naˆ te ve kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, a loˬ laiˉ kaꞈ mvuhˇ haw ve kaꞈ le ตลาดนัด teˇ hpaˍ te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi hk'e te a laˇ k'o, hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve k'oˆ ma le, mawˇ maˇ g'a hawˇ ve naˉ, mawˇ te a kaꞈ g'a k'awꞈ g'awˆ keu teˇ kaˇ liꞈ tiˉ k'ai heˍ ve le hk'e k'o, k'e hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Awˬ ti kaꞈ ngaˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ hk'awꞈ e k'ai la ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi hk'e te laˬ laˇ k'o le ตลาดนัด te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nu awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ sheh kaꞈ Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ gu chuˇ gu hkehˆ jaˇ ve awˬ lawn g'a na k'ai awˬ naˉ. Hk'e te leh chi teˇ law kaꞈ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ le, hkawnˍ nuˉ teˇ yaꞈ caˇ ve law k'oˆ ma le, yawˇ hui le banh mì k'oˆ ve ceˇ, banh mì le, banh mì k'oˆ ve ceˇ le, caˇ tuˬ ve hamburger hk'e le ve naˉ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ ve caˇ tuˬ teˇ yaꞈ naˉ le, oˇ ve caˇ ve htaꞈ pa taw chaw a laˬ hk'e 560 g'aˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a loꞈ e ve ceˇ, g'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ le, caˇ maˇ cawˇ e ve naˉ chi ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ piˍ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve ceˇ le, 560 g'aˇ ve chaw 200 g'aˇ law k'o a ciˉ cehˇ naˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yuˬ aˉ leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve ceˇ le, naˬ jaˇ ve le 12 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, chi teˇ hkui hk'e te leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ 119 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, a ma te le naˉ le caˇ tuˬ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi caˆ mehˍ. Caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ ve chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ a naˬ yoˬ mehˍ le. Hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ g'a te laˇ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ peu e la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'e te leh chi teˇ hkui Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hamburger hk'e le ve naˉ le banh mì k'oˆ ve ceˇ le, ngaˬ yaw maˇ piˍ ve law k'o kaꞈ taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ le. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ ve caˇ tuˬ ceˇ, saiˍ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hawˇ a ve aꞈ caˇ leh ceˇ k'oˆ ma, 560 g'aˇ hpaˆ hk'e le caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh g'uˇ piˍ naˬ k'ai heˍ ve ceˇ. A lo caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ vaꞈ shaˍ puiˉ a ve le, shaˍ tcuhˇ puiˉ a ve teˇ hpaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve caˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˬ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 13 g'aˇ naˬ 14 g'aˇ naˬ suh ceˇ mehˍ le. Naˬ ve kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ ceˇ, โรคหูดับ k'oˆ ve hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ tcuhˇ puiˉ a ve teˇ hpaˍ caˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ leh caˆ mehˍ le kawˆ jaˇ le. A g'a naˬ laˇ k'o, kawˆ jaˇ le naˍ paw pawˆ e ve chaw maˇ kaˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ oˉ nawꞈ nehˆ hk'aw k'awꞈ taˆ e k'o le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ suh la ve ceˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui vaꞈ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le หมูกระทะ le, iˉ cuˬ ka yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehꞈ mehˍ le. Shaˍ tcuhˇ ve biˆ ngawˉ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, g'uiˬ haw caˇ ve aꞈ maˇ tuˬ nehˉ aˉ k'o ma teˇ pawˆ teˇ oˇ cawˇ mehˍ ve k'awꞈ biˆ caˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo leh awˬ โรคหูดับ awˬ hpfuhˇ ma ca cawˬ ve law k'o, iˉ cuˬ ka shaˍ tcuhˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve biˆ aˉ leh mehˍ a ve biˆ caˇ ve ceh tiˉ kaꞈ le, โรคหูดับ chi teˇ hpaˍ neˇ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo pehˉ loꞈ la g'a ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ piˇ htawˆ le, tap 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 shaˍ puiˉ caˇ ve naˉ. Shaˍ piˇ htawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tcuhˇ tcuhˇ ve shawˉ aˉ k'o le hk'a dehꞈ chiˇ baˬ hk'a dehꞈ gehˆ baˬ le shaˍ piˇ htawˆ kaꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o shaˍ tcuhˇ tcuhˇ ve kaꞈ shawˆ leh awˬ teˇ hkui oˇ shaˍ piˍ mehˆ ve hu mehˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shawˆ ve naˉ. Oˇ hk'e te kaꞈ le, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ cawˬ k'o le, chaw yaˇ htaꞈ โรคหูดับ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ pehˉ laˬ la ve ceˇ le. Awˬ bon maˇ daꞈ ve law k'o naˉ le, awˬ bon ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ le g'a shawˍ te caˇ ve yoˬ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ piˇ htawˆ le suhˆ yehˇ ve shaˍ piˇ htawˆ teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ hk'a dehꞈ gehˆ baˬ leh hk'a dehꞈ huˉ viꞈ ceˇ. Shaˍ piˇ htawˆ bvuhꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ chaw liˇ kaꞈ nehˆ k'o le mvuhˇ cha maˇ huˉ piˇ k'o bvuhꞈ e puiˉ ve mehˍ shaˍ piˇ htawˆ kaꞈ. Hk'e k'o shaˍ piˇ htawˆ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ leh hk'a dehꞈ gehˆ baˬ chehˇ ceˇ. Maˇ heˆ k'o le shaˍ piˇ htawˆ bvuhꞈ ve awˬ hk'oˆ neˇ hui shaˍ teˇ hpaˍ teh sawˆ caˇ ve kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le, shaˍ piˇ htawˆ htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ yehˬ teˇ k'a maˇ le a naˬ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ yoˬ le. Teˇ yehˬ teˇ k'a maˇ le a naˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh aˉ hk'aw k'awꞈ chaꞈ nyi gaˬ ve chaw shaˍ piˇ htawˆ la ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˆ yehˇ ve shaˍ piˇ htawˆ teˇ hpaˍ naˉ le, bvuhꞈ e puiˉ ve mehˍ le. Suhˆ chi le bvuhꞈ e puiˉ ve hk'e k'o, yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ hk'a dehꞈ gehˆ baˬ leh yehˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ la ve yoˬ le. Te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve meh. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw le aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw ve aˬ caˉ daꞈ ve hpu teˇ hpaˍ peuˬ ve hk'aˬ hk'e ma g'a peuˬ le. A loˍ le laiˉ g'aˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ le aˬ miˍ hpu kaꞈ jaˇ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ hpu kaꞈ jaˇ jaˇ ceˇ le, caˇ tuˬ hpu kaꞈ jaˇ jaˇ k'oˆ leh a lo hk'aˇ jaˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui โรงจำนำ hpawˇ kaꞈ a lo miˬ yaˇ mawˇ ca ta la ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui โรงจำนำ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh a ve ceˇ le. Ngaˬ hui hpu loˍ ve law k'o naˉ, รัฐบาล ve โรงจำนำ awˬ hk'aw lo k'o awˬ mehꞈ hk'e ma maˇ maˇ jaˇ le. Shiˍ caˆ shiˍ laꞈ piˍ teˇ hpaˍ le loˍ a laˇ k'o teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ hpu ca ta tsuhˇ g'a ve mehˍ le. Maˇ cawˬ a laˇ k'o oˇ le hpu tsuhˇ kuiˬ a maˇ k'oˆ le ดอกเบี้ย hk'aˆ jaˇ ve teˇ ha ve 20 baꞈ chi hk'e ca tsuhˇ ve aꞈ kehˉ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o โรงจำนำ awˬ hk'aw lo ca ta ve chaw awˬ mehꞈ a tcuhˉ hkeh a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โรงจำนำ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve mehˍ. A loˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve aˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ taˆ a laˇ k'o ceˇ le, kanˉ ce yoˬ hehˉ บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ chaw maˇ heuˆ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. A loˍ hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn k'o maˇ taˆ piˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ le. Kanˉ ga caˇ paˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ taˆ piˇ a k'o paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ บริษัท k'awꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui kaꞈ awˬ meh maˇ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, chaw aꞈ caˍ leh kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o chaw g'a g'aꞈ tawˆ ve k'oˆ ve naˉ, chaw g'a yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o kanˉ te kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, chaw kanˉ k'awꞈ ce maˇ ve. A loˍ hk'aˬ hpawˇ dawˇ nyi kaꞈ le hk'a caweh g'a hpiˆ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˍ kaꞈ ve lehˬ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le taˆ la k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ, awˬ ha baꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ca vaꞈ le le, teˇ kaˬ le le, kanˉ teˇ yaꞈ le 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 awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve lehˬ, awˬ ha baꞈ ve aꞈ chaꞈ taˆ la k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ hpawˇ g'aꞈ yuˬ a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o kaꞈ le, kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a heˆ leh a, a heˆ leh a, maˇ heˆ leh teˇ hpaˍ tuˉ k'o ha pa hpfuhˇ g'a maˇ leh สบาย สบาย k'oˆ chehˇ naˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ maˇ cawˬ le, yehˬ k'a teˇ mawꞈ k'awehꞈ ceh tiˉ naˉ, a shu yawˇ ca k'o yawˇ caˇ ve oˇ hk'e k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a cawˬ ve naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e cawˬ ve yehˬ k'a uiˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ ca ve shehˆ awˇ g'aˇ law caˇ ve chi teˇ hpaˍ hehˉ tehꞈ jaˇ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, a lo ngaˬ kaꞈ na g'a jaˇ. A ma te le k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma, shu hawˉ maˇ ca yawˇ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o yaˇ liꞈ henˇ ve k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ hk'a caweh hehˉ tehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ tawˇ hkawˇ tuˉ k'o piˇ laˇ-oˬ naˉ k'oˆ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ งบประมาณ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve k'o naˉ le, yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ ga ve teˇ g'aˇ po teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, liꞈ henˇ tuˬ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ liꞈ k'uˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 8 เปอร์เซ็นต์ taˆ laˇ ve ceˇ, 8 เปอร์เซ็นต์ le. Hk'e k'o, a ciˉ lehˬ le, maˇ g'a ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ le, a ciˉ taˆ laˇ kaꞈ le, maˇ g'a ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ 8 เปอร์เซ็นต์ hk'e yaˇ ehˉ le, liꞈ henˇ ve htaꞈ รัฐบาล ga ve awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ awˬ lawn k'o kaꞈ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Suhˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ chehˇ ve le, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ le chi teˇ hpaˍ teˇ liˆ ve le 50 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le เบนซิน kaꞈ yawˇ ve law mehˍ. เบนซิน le suhˉ pawˍ 50 sa taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, เบนซิน teˇ liˆ ve 47 baꞈ 24 sa taˇ ceˇ. Po htoˇ naˍ maˇ เบนซิน meh hk'aˆ jaˇ leuˉ a le 50 baꞈ kaꞈ gaˬ la yoˬ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'a hpfuhˇ taˆ laˇ kaꞈ naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ k'o le. Kanˉ te te k'o g'a ve hpu naˍ maˇ teˇ keu peuˬ sheˍ-oˬ le. Yaꞈ k'aw juˇ to juˇ a leh kanˉ te kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ te k'o le. A loˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ. Naˍ maˇ ดีเซล teˇ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ ceˇ, 31 baꞈ 64 saˍ taˇ awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ taˆ tuˬ heˆ ve mehˍ. Naˍ maˇ ดีเซล kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ taˍ ve lehˬ le, naˍ maˇ ดีเซล chi taˆ kaꞈ 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ nyi le. 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ, maˇ k'ai tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ 31 baꞈ 64 saˍ taˇ. Hk'e k'o รัฐบาล k'awꞈ k'oˆ ve le, naˍ maˇ ดีเซล chi taˆ kaꞈ le 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ceˇ. Hk'e k'o 32 baꞈ taˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ taˇ chi teˇ lawn htaꞈ k'awꞈ na nyi ve law k'o, 31 baꞈ kaꞈ hk'aˆ jaˇ-oˬ le. Naˍ maˇ ดีเซล chi kaˇ mawˇ g'awˬ caˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ, รถกระบะ teˇ hpaˍ yehˇ ve naˉ, โรงงาน teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve naˍ maˇ hpehꞈ ve le. ดีเซล chi caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ yehˇ ve naˍ maˇ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve 33 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˍ maˇ ดีเซล awˬ hpfuhˇ 31 baꞈ 64 saˍ taˇ naˉ le. Le, chi nyi tehˆ nyi nyi mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ 95 le, เบนซิน แก๊สโซฮอล์ 95 shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 50 saˍ taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, chaw อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve mehˍ, 40 baꞈ le, 05 saˍ taˇ ceˇ, 40 baꞈ hk'e ceh ve naˉ, chaw leuˉ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ law k'o le, แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ hk'aˆ mehˍ teˇ liˇ ve 40 baꞈ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 91 50 saˍ taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 39 baꞈ 48 saˍ taˇ ceˇ le. E20 le, 37 baꞈ 94 saˍ taˇ ceˇ. E85 le, 37 baꞈ 69 saˍ taˇ ceˇ. Chi shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi htaˇ ve naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ naˉ le, 50 saˍ taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ. Hk'e te leh chi ve lehˬ อำเภอเมือง le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˬ haw shawˉ maˇ k'o le, vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o chi aꞈ kehˉ le, a ciˉ hk'aˆ lehˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a pehˇ yehˇ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ kaꞈ k'ai k'oˆ laˇ kaꞈ, naˍ maˇ hpfuhˇ cawˬ maˇ cawˬ ve g'a dawˇ nyi ve naˉ le. Le laiˉ yaꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ pehˇ jaˇ law mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ te shawˍ yehˇ ve law k'o, ha pa maˇ peuˬ kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'a ve peuˬ heˍ la ve k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ha pa hk'aˬ htaˇ peu eˬ tuˬ leh ceˇ. Ha pa hpfuhˇ g'a ve poˬ ceˇ le. Ha pa peuˬ la hpawˇ k'o a ma caˇ ve le k'o, ci miˉ htiˆ ngaˇ shaˍ bawˇ caˇ ve ceˇ. Ha pa suhˉ htaˇ k'awehꞈ, ha pa hpfuhˇ tawˆ htaˇ k'awehꞈ mehˍ lehˬ mehˍ lehˬ ve caˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve หมูกระทะ ceuˬ jaˇ le, หมูกระทะ ca g'uiˇ caˇ ve naˉ. Le หมูกระทะ caˇ ve, hk'e k'o le, หมูกระทะ caˇ ve naˉ le, hpu cawˬ htaˇ k'o caˇ tuˬ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ laˇ k'o leh, le taˇ k'oˆ loˬ le. A shu kaꞈ g'a hpfuhˇ jaw tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. 30 baꞈ ve le, บัตรประชาชน teˇ k'uˉ tiˉ 30 baꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ g'a k'oˆ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 33 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve โครงการ awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve yoˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ซื่ออยู่ โรงพยาบาลสวนดอก k'oˆ ve naˉ le, โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo lehˬ นโยบาย 30 baꞈ le, บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ ve โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ paw ceˇ le. ซื่ออยู่ สวนดอก maˇ yehˇ hpehꞈ law mehˍ le, g'a nyi ve mehˍ le. Teˇ kaˬ le le k'oˆ a kaꞈ, ซื่ออยู่ teˇ kaˬ kaˬ law k'o maˇ paw a ve cawˬ ve mehˍ le. Teˇ kaˬ le le, ซื่ออยู่ teˇ kaˬ le le โครงการ chi paw a ve maˇ heˆ le. A ma te ซื่ออยู่ สวนดอก meh maˇ paw ve leh k'oˆ k'o le, ซื่ออยู่ สวนดอก awˬ hk'aw lo chaw, chaw maˇ jaˇ awˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leh maˇ awˬ ve le สวนดอก hpawˇ k'ai ve chaw naˬ jaˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ, a naˬ awˬ kaˍ awˬ nyu ve mawˉ maˇ cawˬ ve le, ซื่ออยู่ สวนดอก awˬ hk'aw lo g'a tehˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ซื่ออยู่ สวนดอก k'oˆ chaw maˇ jaˇ awˬ ve mehˍ le. 30 baꞈ ve บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ hpehꞈ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tcuh piˇ a k'o lehˬ, ซื่ออยู่ สวนดอก lehˬ le, Chaw huˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ le, mui kuiˬ taˇ k'oˆ le huˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. ซึ่งอยู่โรงพยาบาลสวนดอก lehˬ le, 30 baꞈ ve บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo maˇ paw taˍ ceˇ le, maˇ paw taˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ a nyi sheˍ le. Le hk'a dehꞈ chehˇ a nyi sheˍ, หมอพร้อม k'oˆ ve le, application หมอพร้อม k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ Line สปสช. awˬ hk'aw lo chehˇ a nyi le. Neˇ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo pawˆ a ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ cawˬ ve. Hk'e te leh nawˬ leh awˬ le บัตร htaw yehˇ a ve awˬ ti naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ leh teˇ kaˬ ca yehˇ dawˇ ve law k'o, g'a ลงทะเบียน heꞈ ve ceˇ le. Yawˇ ve yawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ baꞈ ka leh chaw g'uiˇ loꞈ e leh chaw a shaˉ hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ maˇ heˆ law le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ yaꞈ cawˬ heꞈ ve law le. Maˇ shuˍ shaꞈ tuˬ tuˉ k'o daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shu teh a ve hk'aˇ suh g'a te k'ai ve naˉ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการบัตรทอง k'oˆ ve naˉ, บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ yehˇ leh le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo yehˇ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve โครงการ chi kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le pawˆ a ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui liꞈ gaˬ la peuˬ ve lehˬ, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลสวนดอก le maˇ paw tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ mvuhˬ leuˉ e la le sa taˇ chi teˇ law a ciˉ haꞈ k'oˆ piˇ a shaˍ. Teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ kaꞈ ngaˬ beuꞈ la le. Laiˉ pawˆ gaˬ ve a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ gaˬ ve, awˬ e awˬ yaˇ miˇ aꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve le. A ciˉ naˍ heꞈ mehˍ le. Awˬ e awˬ yaˇ miˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ e awˬ meh na g'awehˉ meh ve yoˬ. Chehˇ a ve awˬ ti ma mvuhˇ miˬ le ca tehˉ tuˬ bon hk'aˆ lo chehˇ a ve yoˬ. Awˬ yaˇ miˇ k'o na tehˉ meh ve yoˬ. Htaiˇ paˉ awˬ, Htaiˇ paˉ awˬ k'o maˍ riˆ kuˬ ve, Htaiˇ paˉ awˬ k'o maˍ riˆ kuˬ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma awˬ bon te leh a ciˉ hto tcuh laˇ sheˍ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ le. Awˬ e awˬ le awˬ e chaw na g'awehˉ meh ve ceˇ le. Ma mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ ve ceˇ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti ma mvuhˇ miˬ paˆ ca tehˉ to bon hk'aˆ lo chehˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ miˇ na tehˉ meh ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ k'o maˍ riˆ kuˬ ve ceˇ le. Awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ ve law k'o kaꞈ a ciˉ hto piˇ a heˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Aˬ mvuhˬ leuˉ e la dawˇ leh haˆ hto a laˇ ve mehˍ le. Eˬ le chi kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve awˬ e awˬ yaˇ g'aꞈ ca ve ceˇ le. Hk'e k'o g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh caˇ htaꞈ caˇ a ciˉ hto piˇ a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh, Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ meh 721 g'aˇ taˆ la law k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ ve kaꞈ 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 1800 g'aˇ taˆ la leh TikTok hpawˇ 82 g'aˇ chehˇ a law meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw. Awˬ hk'e le, teˇ pawˆ lehˬ, sa taˇ tuˉ k'o peuˬ la awˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na nyi daꞈ ve, na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui, hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na nyi laˇ maˇ jaˇ ve awˬ chaw mawˇ le, chaw mawˇ aꞈ haꞈ shaˉ ve le, โครงการครอบครัวอุปถัมภ์ k'oˆ ve, chaw mawˇ aꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, yehˬ k'a htaꞈ 2000 taˍ leh 3000 ga ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ lawn ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1000 yehˬ k'a hpaˆ ceh le, oˇ hk'e ceh piˇ ve ceˇ le, 1000 yehˬ k'a hpaˆ ceh piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na laˇ ve awˬ hk'a kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ e ve le. Teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma กรมกิจการผู้สูงอายุ ceˇ maˇ heˆ kaꞈ le, พมจ. k'oˆ ve naˉ le ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo saˉ naˉ uˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ teh a ve yoˬ le. Hk'e k'o shu teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi nyi sheˍ le. Neˇ hui g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve teˇ hpaˍ hk'a caweh hehˇ a lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ ngaˬ g'a ve tuˉ k'o maˇ heˆ lawˬ le. G'a htaˇ gaˬ k'o shu เจ้าหน้าที่ le พัฒนาสังคม hpawˇ ve hk'a dehꞈ ตรวจสอบ chaꞈ nyi tehˆ nyi htaˇ leh ga laˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ ngaˬ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ loˍ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hu a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ceh piˇ a k'oˆ ve lawˬ le. Teˇ yehˬ k'a le le tuˉ k'o g'a tuˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le k'oˆ peuˬ aˉ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, kehˉ hpfuhˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ tcuh ceˇ a loˬ. Awˬ g'aˇ tcuhˉ g'a oˬ le yaꞈ nyi maˇ teꞈ ครม. tawˆ la oˬ ve yoˬ le. Naˍ manˇ ดีเซล law k'o 33 baˬ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e te leh awˬ kehˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ taˆ tcuh ceˇ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ tcuh ceˇ le. A loˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le, hpu teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ k'oˆ ve chi meh awˬ tehˬ g'a tuˬ ve laˇ ceˇ. Awˬ tehˬ g'a tuˬ maˇ g'a tuˬ ve ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le นายกรัฐมนตรี leh awˬ รัฐบาล k'oˆ laˇ ve lehˬ le chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la paˇ awˬ naˉ 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo le เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ sa taˇ hk'aˇ suh mehˍ, aˬ teˇ hkui maˇ g'a k'o ngaˬ ca diˇ la k'o maˇ cawˬ naˉ le. Le piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le hk'aˬ htaˆ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ oˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ g'a maˇ g'a ve chaw g'a law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve awˬ yehˬ te chehˇ tuˬ ve liꞈ kiˇ suhˍ teˇ hpaˍ vuiˬ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ laˇ ve le. Yehˬ te chehˇ gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve chaw maˇ k'oˆ awˬ mawˬ k'oˆ ma le yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw le pa g'a tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le shu tzuhˬ ceˇ, hoˉ vuiˬ maˇ g'a ceˇ, naˍ manˇ vuiˬ maˇ g'a ceˇ, suh caˆ teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ le. Oˇ hk'e ceh k'oˆ a ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ a ve law k'o pa g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ รายละเอียด teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ความชัดเจน chi le awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a la paˇ neˇ htaˇ leh sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ le hpehˇ yawˇ kaꞈ tcuhˉ hpaˍ shaˍ teˇ hkui mawˇ maˇ hawˉ k'o, yaˇ caˍ tuˬ ve maˇ cawˬ e laˇ le. Mawˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ hpaˍ shaˍ le, cawꞈ naˍ le, cawꞈ naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve le naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve laiˉ g'aˇ yehˇ a nyi leh awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve hkui tcuhˉ k'o naˍ ve hkehˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ k'awꞈ feu hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ laiˉ g'aˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ maˇ g'a ve k'o, aˬ ma te le k'o k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh tawˆ la maˇ gaˬ. Hk'e te leh k'awꞈ tawˆ la gaˬ htaˇ ve chaw 5 naˍ riˍ gaˬ la yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve mawˇ suhˍ ve chaw shu awˬ yanˇ ponˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mawˇ saˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ sheˍ mehˍ le. Shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ feu laˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh tawˆ e maˇ gaˬ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ, page hpawˇ maˇ k'oˆ, โทรศัพท์ naˍ baꞈ hk'aw kaꞈ caˇ daꞈ laˬ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ cawꞈ naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi le nyi ma hpaw leh yehˇ a nyi le laiˉ g'aˇ vuiˬ k'ai vuiˬ k'ai paˍ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh daꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la mawˬ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na piˇ a nyi le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ le kaˇ bvuhˆ ve migraine naˍ ve naˉ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ aw le. Chi kaꞈ le chaw naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le chi kaꞈ cawˬ mehˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw le feu laˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ kawˆ awˬ hk'oˆ awˬ yuˬ ve law k'o ส่งฟรี le. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง law k'o ส่งฟรี laˇ maˇ g'a mehˍ le. Oˇ laˇ ve law k'o nyiˇ kawˆ awˬ hk'oˆ law k'o ส่งฟรี te laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ to chehˇ haˍ oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ oˉ hpu hpeuˆ ve le naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyi a nyi shaˍ le. Comment teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. YouTube hpawˇ meh yaꞈ puiˉ aˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la k'oˆ ma a lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Oˇ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ taˆ la awˬ lawn chehˇ a heꞈ law le, maˇ chehˇ le naˍ dawˇ leh le, chehˇ a heꞈ law le. Laˇ hu star, star, star le, นายแสงธรรม kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, Htiˆ ta kaꞈ caˬ haˉ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ caˬ mvuhˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, ที่อื่นฝนตก ceˇ, ceˇ haiˇ mehˇ hk'aˬ caˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mvuhˇ haw ceh laˬ ve ceˇ. Le beuꞈ jaˇ le, aˬ ma te maˇ k'ai peuˬ le. Mvuhˇ yeˬ chi le, shaˉ awˬ laˬ hehˉ le, yaꞈ puiˉ maˇ laˬ kaꞈ shaˉ awˬ laˬ hehˉ law nyi a mehˍ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, laiˉ kaꞈ maˇ laˬ ve le. Baˬ kehˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, aˉ koꞈ k'oˆ leh oˇ le, ประพันธ์ k'oˆ leh gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Ceˇ, Laˇ hpu hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ jaˇ law mehˍ Laˇ hpu kaꞈ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˇ shaˍ caˇ ve caˇ mehˍ jaˇ ceˇ, oˬ, ngaˇ shaˍ lehˬ awˬ peuˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ hk'e yoˬ. ที่ตำบลแม่ข้าวต้ม hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ ceˇ, oˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ jaˇ mehˍ. Le moˬ naˉ cha cheu muiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law le, laiˉ g'a k'o ka daꞈ ceˇ. เดือน 5 แล้วค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na leh le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ เดือน 4 awˇ ha pa baˬ law k'o ngaˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te-a leh le hto laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ cawˇ tuˬ awˬ pon gu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍ raˆ kaꞈ chehˇ laˇ-oˬ ceˇ, awˬ viˉ paˍ Daˍyeˍraˆ kaꞈ le, aˉ koꞈ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la laˇ ve kaꞈ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1800 g'aˇ hpaˆ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Saˍ toˉ duˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ chehˇ sha jaˇ ceˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ, a pa caˍ lonˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ le. San Francisco Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˍ lonˉ kaꞈ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˆ ve ehˉ maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ, suhˆ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ, caˇ k'aw ve ehˉ, piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ le. สวัสดีค่ะ ceˇ, na hkaˇ bon ceˇ, สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˆ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, 140 law le, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ mawˬ k'oˆ ma, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ nyi-ehˉ hk'aˬ teˇ taw le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve ceˇ haiˉ hpawˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, teˇ kaˬ laˬ leh teˇ kaˬ maˇ laˬ piˇ ve a k'oˆ ma le. สวัสดีค่ะ le, นายหอย นายหอยลอยทอง ceˇ, a loˬ meh kaꞈ daꞈ jaˇ, นายหอยลอยทอง ceˇ, oˬ สวัสดีค่ะ le, awˬ meh haꞈ lu diˬ caꞈ le. Teˇ tawˍ paˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hiˉ 90 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le, 200 g'aˇ maˇ mehˍ, 90 g'aˇ hpaˆ le, k'oˆ hpiˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ tawˍ paˆ awˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Piˇ laˇ maˇ g'a ve k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le, maˇ serious mehˍ. Ceˇ haiˉ hpawˇ le, ห้วยปากั้ง hpawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, poˬ htoˇ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ nehˆ k'ai-o hehˉ le, mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ k'o, hpeuꞈ muiˉ tiꞈ, saˍ maˉ tiꞈ, aˉ hpehˇ tiꞈ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ laˇ k'o, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hkehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.